האסט נאר האסטו צוויי options, אדער זיך אריינלאזן אין די מחלוקה, אדער זעסט א trailer קומט צו פליען און עס דיך קומט צו פארן, אפשר נישט צו פליען, א trailer קומט צו פארן און און זאלסט אריינלויפן, זאלסטו ענדערש אריינלויפן אין די trailer, פארוואס? ווייל די trailer, נאך דא א chance זאלסטו איבערלעבן, ער האט דאך brakes, ער קען stop ן, ער האט brakes, ער קען stop ן, מחלוקת קען קיינער נישט stop ן, מחלוקת איז א זיכערע טויט לא עלינו וואס ס'ברענגט צרות מיט אלעם. רבי שלום ארוש זאגט אזוי, רבי שלום ארוש זאגט, ער פארציילט שוין באלד א יאר צייט, שוין באלד א יאר פון לג בעומר, די אייבערשטער זאל קענען זיין לג בעומר אין מירון, די ציונים גרויסן זיך, מ'וועט נישט קענען קיין הדלקות, מ'וועט נאר דורכלויפן, און און שוין, לאמיר האפן עס קענען זיין רבי שמעון, איך זאג איך זאג אלץ איך בין נישט מייעץ קיינעם צו גיין, ווער ס'וויל נישט גיין אין airport וועל זיך נישט מטמא זיין די אויגן זאל נישט פארן ווייל איך רעד, איך זאג נאר, איך פאר און איך און. שוין, איז ער געווען ביי רבי שמעון, איז זאגט רבי שלום ארוש אזוי, ער איז געווען בשעת די טראגעדיע אין מירון איז ער געווען אין די מערה, ער געווען דארט, ווייל ער האט זיך אויסגערעכנט בחצות הלילה, צו זיין עת רצון דעמאלטס צו זיין לג בעומר אין מירון, איז נעבעך געווען די גאנצע טראגעדיע, און ס'איז געווארן נעבעך 45 מענטשן לא עלינו ווער, יעצט גייט זיין דעמאלטס הקמת מצבה פון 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 יוזשע פון. גייט יעצט זיין הקמת מצבה, ס'איז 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 משפחה האט א שמחה, גייט עס יעצט זיין איז שוין, אבער האט שוין באלד פארגעסן, דער אייבערשטער זאל העלפן ס'זאל זיין ס'זאל זיין לא שמעו את שדי שבעים לילה, זאגט רבי שלום מאניש אזוי, אזוי ווי ס'איז געווארן טראגעדיע קומען די משטרה און פארטריבן ארויסגענומען יעדן איינעם פון די מערה, אויסגעליידיגט. און דאס האבן זיי זיך געצילט, דאס האבן זיך קומט זיך יעצט ארויס קלאר זיי האבן צוגעמאכט דעם gate וויפיל זיי האבן געוואלט, איך האב עס געזאגט דעם ערשטן טאג פרייטאג, איך האב געזאגט א שיעור פרייטאג בעצם יום לג בעומר האב איך געזאגט, נאך פאר איך האב געוואוסט וואס ווען ווי, האב איך געזאגט ווער ס'האט זיך געדרייט די לעצטע 10 יאר אין מירון געזען די רשעות די אכזריות וואס זיי טוען, פלעגן טיילן מכות פאר די פרויען מכות רצח, און זיי האבן געטוען אלעס אויף די וועלט מען זאל אראפפאלן, מען זאל זיך מען זאל טראסקענען פון צווייטענס, איך האב געזען מיט מיינע אויגן ווער ס'איז דארט געווען ס'איז נישט קיין שום נייעס. האב איך געזאגט ברוך זיי האבן א יד אז דאס זאל געשען, זיי האבן אונטערגעלייגט פיסלעך אז מ'זאל זאל מ'זאל ס'זאל ס'זאל מ'זאל זיך נישט קענען רירן, אוודאי ס'איז פון הימל אלעס איז פון הימל, די זעקס מיליאן אידן איז אויך געווען פון הימל, מענטשן האבן געטאנצט צו עקסטרעם, מ'ווערט געוואר, יעצט איז ארויסגעקומען קלאר זיי האבן עס פארמאכט, א האלבע שעה פארדעם האבן זיי פארמאכט, נישט קיין שום ספק אין דעם, שוין אבער נישט דאס וויל איך ארויסברענגען, איך וויל צוקומען. זאגט ער אזוי, געשטאנען אין די מערה, די ארויסגעטריבן יעדן איינעם פון די מערה, האבן זיי אים, האבן זיי, דער שוטר, דער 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 policeman וואס האט ארויסגעטריבן יעדן איינעם, אים האט ער געלאזט, ווייל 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 ער איז ער איז דאך א באוויסטער מענטש, און צו ער האט שוין געהאט אמאל געהערט פון אים, צו ער רעדט דאך אלץ, עס איז דא CDs פון אים, ער איז א גרויסער משפיע אין ארץ ישראל, און ער רעדט פאר די פרייע אסאך. הערט זיך אויס ער האט אים אמאל געהערט רעדן, ער האט געהאט א שטיקל רעספעקט פאר אים, און ער האט ארויסגעטריבן מיט יעדן, ער האט פארמאכט אים האט ער נישט געהאט די guts ארויסצוטרייבן, איז ער געבליבן, זאגט ער איך בין געבליבן וויינען ניין שעה ביי רבי שמעון, איך אזא טראגעדיע, 45 יאר ווי אידן ביים רבי שמעון, לג בעומר ויומא דהילולא, מיין ווער קען נישט וויינען, ביי רבי שמעון סתם אזוי שגירה תפלות וויינט זיך פון זיך אליינס, די טרערן גיסן זיך פון זיך אליינס, כל שכן נאך אזא טראגעדיע, כל שכן א איד וואס איז שגור בתפילה, רגיל בתפילה. די ניין שעה האב איך מיך נישט אוועקגערירט פון רבי שמעון, וואס וויל מען דא, וואס גייט דא זיין, וואס, דו ווילאנג ס'איז אים אריינגעקומען אין קאפ, ער זאגט רבי שמעון האט עס אים אריינגעשיינט, א קלארקייט האט אים אויפגעבליצט אין מח, די עצה איז אהבת ישראל במסירות נפש, און ער גייט שוין ארום א יאר צייט ווי ער רעדט, אהבת ישראל במסירות נפש, יעדע איד דארף טון מסירות נפש זאל ווערן שלום ביי כלל ישראל, מתפלל זיין אז כלל ישראל זאל תשובה טון, מתפלל זיין אז כלל ישראל זאל תשובה טון מתוך רחמים, מתפלל זיין אז דער אייבערשטער האט דאך אלעס כלל ישראל זאל תשובה טון, וואס דען? ווען ס'קומט דארף דאך בעצם זיין א ולא לידי יסורים וכלאים, זאגט זיך איך האב פרובירט נאכדעם דער יעדע איד זאל אוועקגעבן, ער זאגט א האלבע שעה, לאמיר זאגן לאמיר גיין מאכן א פשרה נישט קיין, יעדע איד זאל אוועקגעבן צייט יעדן טאג מתפלל זיין אז גאנץ כלל ישראל זאל תשובה טון, גאנץ כלל ישראל זאל ווערן שלום, כלל ישראל זאל תשובה טון, מתפלל זיין פאר כלל ישראל, אביסל פארגעסן פון זיך, מתפלל זיין פאר גאנץ כלל ישראל, דאס וועט ברענגען די גאולה מתוך רחמים, ער זאגט רבי שמעון האט מיר עס אריינגעשיינט, נאך ניין שעה וויינען ביי רבי שמעון נאך אזא טראגעדיע, מיר דאס אויפגעבליצט אין קאפ, דאס האט מיר רבי שמעון אריינגעשיינט.